Kum 2000 le kum 20 Sweet December tu bantuk i kan tuahpiaktu Fikfai Ruk phu cungah live in concert an tuahmi cungah upatnak ka pek hna, ka lawm ngaingai. Khrihfabu le local area le cun mah le inn lo cio ah Sweet December cu sunglawi taktak i kan rak tuah ciomi le kan hngah ciomi sinah nihin i zawtnak ruangah tu bantuk i hlunghlai te live in kan tuahpiakmi cungah ka lawm. I hi bantuk concert tuah zan ah Christmas laksawng timi kong tawi minute 5 chimnak caan zong ka hmuh tikhan ka lawm taktak. I Christmas hi laksawng a si ka cu chim hau lomi si. Vawleicung laksawng lakah a ngan bikmi laksawng a kan petu cu Pathian si. Cu a kan pekmi Pathian i a laksawng ngan bikmi cu Jesuh Khrih si ti kha cu kan dihlak kan theih ciomi ka si. Cu Jesuh Khrih a chuah cam a chuah caan ah Pathian i kan dawtnak a kan pekmi laksawng langhternak ding ca i Christmas laksawng tiah midang kan va pek ciomi hna kong kha a tlangpi cun si ko tiah ka ruah. I laksawng cu kan dihlak Bible ca chung i Bawi Jesuh Khrih a chuah lio i nichuah lei mifim hna an ra i laksawng phunthum an pek timi kha cucu Bible ca chung an Bawi Jesuh laksawng an chuahnak. Cun Christmas zongah laksawng kan i peknak i a hrampi si bik ko ti kha cucu Bible tuanbia le Khrihfa tuanbia hin langhtermi ka si. I an pekmi kha cun an theih bantukin laksawng pathum si ruang khan mifim pathum hna nih ti an ti. Mifim hna an si. Laksawng tu kha phun thum an si. Mifim kha tam zong tam do ko nan laksawng phun thum te kha cucu hram kan bunhmi kha si ti cu kan philh lomi kha si. I tu zan ah tlawmpal te langhter ka duhmi hi Pathian nih kan pekmi laksawng sung bikmi Khrih Jesuh hi kan dihlak caah a si. Cu a tingco cangmi hna nangmah le keimah nih hin Christmas ah cu Khrih a chuah ni kan lawmh ni ah hin midang sin ah laksawng petu ve ding kan si ti kha cucu kan dihlak kan i fian ta ding kha pakhatnak. I laksawng kan ti paohpaoh ah khan hrial awk a ṭha lomi pakhat cu ngakchia bik in upa bik tiang kan theihmi Santa Claus ti kan dihlak kan theihmi ka si. Lu aa khuh i papuar pi i laksawng pemi kha ka kha tuanbia kha tlawmpal te kan langhter ta lai i century 4 hrawng ah hin atu ram cun Turkey ram ti si i hlan chan ah hin Bishop Nicholas timi mithiang pa hi rak um i mah pa hi rum taktak mi ti si. I a nu le pa hi mirum taktak an si. An thih tak tikah chawva tam taktak an chiahpiak ti ka si. Amah kha Khrihfabu ah khan bishop a ṭuanmi pakhat si. I a Khrihfabu chungah kan ti ko lai, mipa pakhat nih fanu pathum a ngeih hna i an sifak ngai i pasal an ngei kho lo an ti. Pakhat pasal a ngei kho lomi hna a fanu le ruang khan a ngaihchia tuk. Annih cu pasal ngeih tikah fanu lei nih khan atu i man kan timi kha pek si. Kanmah Lai lei bantuk pa nih pek si lo. I vawlei zong ah hin tampi hmangmi an um rih. Mah tikah pe kho lo. Voikhat cu mah khakha mithiang Nicholas nih khan a theih ti si. A theih i zan ah thli tein sui tlang tete kha laksawng kha an meikhu chuahnak cunglei awngka te khin a thli tein a thlak piak hna ti si. A thlak piak i makha a thlakmi te kha tlung te a tolh i makha hna chung nih an mawca te mei ah ro seh ti meiphu kam te an rak thlaimi kua chung te khan va tla ti si. I va tla i makha te kha an hmuh tikah an pa cu a lawm tuk i a fanu kha pasal a ngeiter khawh ti. A voi hnihnak ma ti khan a tuah ṭhan. A voi thumnak a tuah lai khan a khuaruahhar tuk i a thli tein a pa nih khan a ngiat i mithiang Nicholas a si ti kha a theih. Mah tikah aa lawm tuk i mi sinah chim hlah tiah a ti. A duh lo i a chim i makha thawk khan Nicholas kha mi vialte nih an upat i Turkey ram mi vialte nih khan mithiang misifak santlai lomi bawmtu ti an ti ti kha tuanbia nan theih ciomi ka si. A tawinak kan chim si cun a hnu ah Khrihfa hremnak ruangah Nicholas na kha an tlaih i a thi. A thih ni hi ani thla ṭih fiang ten an hngal lo nain December ni 6 hi si bik ti an ti. December ni 6 hi Nicholas thlacam piak ni kan ti lai cu, Nicholas philh lonak ni tiah an ti. Cucu an tuah tawn i caan saupi hnu ah American ram in, Europe ram in, a dangdang in kum tampi hnu ah a hlei in Khrihfa thlennak a hung si hnu ah khan. Makha Nicholas philh lonak ca khan mi zeimaw tete nih khan mawca chung te khan laksawng te kha an chiah i te khan peknak te kha an von tuah tikah a donghnak ah mah kha bantuk i tuahmi kha bantuk i philhlonak i hon tuahmi kha a donghnak ahcun Santa Claus tiah a hong chuak ti kha mu tawinak ten tuan bia kha sau tuk lai caah chim ta ko si law cucu si i ka chim duhmi cu Bawi Jesuh le a zultu hna nih si hna seh cun mi hmasa nih si hna seh Nicholas nih siseh hi bantuk i laksawng an langhtermi hi sifak santlai lomi a herh taktakmi hna sin a dawtnak taktak hi an langhtermi ka si ti kha cu kan hmuhmi ka si. Hi ni ah hin kum thong hnih le kum 20 zong ah hin Christmas laksawng kan i pe lai. Kan hawikom le kan nu kan pa le kan u kan nau kha cu kan caah san a tlai lomi zong si lai, a tlaimi zong si lai, dawtnak langhternak ding caah ballpen pakhat te zong kan i pe lai. Kha ballpen pakhat te kha kan ngeih lo zongah khi a va piatana khi a poi ding khi si hnga lo sihmanhsehlaw dawtnak i langhter khin si. Sinain hi nak i thuk do in tutan ah hin langhter ka duhmi cu Pathian nih a kan pekmi dawtnak lakah sang bik Fapa Jesuh Khrih hmanh a kan petu Pathian dawtnak ruangah nihin i kum thong hnih le kum 20 ah hin Christmas ni ah a sunglawi taktakmi laksawng hi mi pakhat nih a nunnak caah a herhnak a nunnak caah a sinak caah san a tlai taktak i a hman khawh tiang zeidah ka tuah khawh lai ti khi ruat kho hna usih law makha thil kha tuah kho cio hna usih law ti kha cu tutan ah hin ka duh ngaingai mi ka si. Kan pawngkam ah hin mihar tampi an um, rethei tampi an um, sifak tampi an um, nuhmei ngakṭah tampi an um. Kan pek hna lo zongah Pathian nih cawm ko hna lai sihmanhsehlaw kha bantuk pawl hmutu dingah le kha bantuk pawl zohkhenhtu dingah khan Pathian nih Fapa Jesuh Khrih a kan pek. Zungzal nunnak tiang kan co. Pek herh taktakmi kan si. Zungzal a nguhmi laksawng si. Mi pakhat nunnak ah zungzal a nguhmi laksawng si hlah hmanh sehlaw a nunnak ah a sinak ah zeimawzat te a nguh khomi laksawng tal kha sunglawi tein tukum kum thong hnih le kum 20 ah hin pek i zuam cio hna usih. I dawhnak tuah tawn sawsawh i muṭhai ti bantuk va pek le changreu zeimaw tete ti dawtnak i va langhtermi kha ṭha tuk tuah ko hna usih. Sihmanhsehlaw san a tlai taktakmi, a herh taktakmi minung hmu kho in khatiang in laksawng pek khawh kai zuam selaw kum thong hnih le kum 20 i kan laksawng hi ti sunglawi tukmi mithiang Nicholas nih va ngei kho lomi chungkhar khar lungretheihnak a tongmi cung i bawmhnak a pek i lawmhnak an ngei i dawtnak a ngeihmi lungput he khan tuchun ah hin laksawng kha langhter khawh i zuam hna usih law ti kha caan tawite kaan sawm duhmi hna si. Ka lawm.